Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Frères, ne prions pas à la manière du pharisien, car celui qui s'élève devra s'humilier. Humilions-nous plutôt devant Dieu à la manière du publicain, et disons comme lui, Seigneur, aie pitié du pécheur que je suis. Le publicain, vaincu par sa vanité, et le publicain, courbé de repentir, se présentèrent tous les deux devant toi, notre unique Seigneur. Le premier, si fier de lui, fut privé de tes biens, l'autre, plus sobre de mots, fut pourvu de ta grâce largement. Vois mes larmes et rends-moi plus fort, ô Christ notre Dieu, car tu es l'ami des hommes. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Seigneur Tout-Puissant, ce que peuvent les larmes, je le sais. Des portes de la mort, elles sauvèrent Ézéchias. Par elles, la courtisane fit oublier tous ses péchés. Avec eux, daigne me compter, Seigneur, et aie pitié de moi. Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles, Amen. Chantons celle qui est la gloire de l'univers, éclose en notre humanité, la mère du Seigneur, la porte du ciel, la Vierge Marie, celle que chantent les célestes esprits, la parure et l'ornement des fidèles, car elle est devenue le ciel, le temple de la divinité. Elle a renversé la barrière d'inimitié et nous a ramené la paix en nous ouvrant les portes du royaume. Tenant en elle l'encre de la foi, nous avons pour défenseur le Seigneur qu'elle enfanta. Prends courage désormais, prends courage, peuple de Dieu, car le Seigneur combat tes ennemis, le Seigneur Tout-Puissant. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. À cause de mes péchés, mes yeux sont lourds et ne peuvent plus se lever pour contempler la lumière du soleil, mais à l'instar du publicain, accorde-moi le repentir, Sauveur, et pitié de moi. Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles, Amen. Ô Vierge toute sainte, tu es le temple, la porte, le palais et le trône du roi. Par toi le Christ, mon libérateur et Seigneur, sur ceux qui dormaient dans les ténèbres s'est levé, soleil de justice, pour illuminer ceux qu'à son image il avait créés de sa main. Ô toute vénérable, forte de l'assurance dont tu jouis devant ton Fils, intercède auprès de lui pour le salut de nos âmes. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit. Ouvre-moi les portes du repentir, donateur de vie, car dans ton saint temple veille mon esprit, en portant le temple de mon corps entièrement souillé. Mais dans ta compassion, purifie-moi, en ta tendre miséricorde. Et maintenant et toujours, et dans les siècles des siècles, Amen. Conduis-moi sur les chemins du salut, ô Mère de Dieu, car j'ai souillé mon âme par de honteux péchés, ayant gaspillé toute ma vie dans ma paresse. Par tes prières, délivre-moi de toute impureté. Aie pitié de moi, ô Dieu, selon ta grande miséricorde, et dans ton immense compassion, efface mon péché. Me souvenant de la multitude de mes funestes œuvres, pécheur que je suis, je redoute le jour terrible du jugement, mais espérant la miséricorde de ta compassion, je m'écrie comme David, aie pitié de moi, ô Dieu, en ta grande miséricorde. Lorsqu'Israël eut cheminé sur l'abîme, comme en terre ferme, et vu le Pharaon persécuteur englouti dans les flots, alors il s'écria: chantons une hymne de victoire en l'honneur de notre Dieu. Aie pitié de moi, ô Dieu, aie pitié de moi. En parabole, le Christ nous invite à corriger notre vie. Il relève le publicain dont il aime l'humilité et nous montre comment le pharisien fut abaissé par sa propre exaltation. Aie pitié de moi, ô Dieu, aie pitié de moi. Voyant la dignité où s'élève qui s'abaisse
et le gouffre où lourdement tombe qui s'exalte imite la vertu du publicain, détestant le vice du pharisien. Aie pitié de moi, Dieu, aie pitié de moi. En faisant l'important, on se vide de tout bien, tandis que l'humilité nous purifie de tout mal. Fidèles, embrassons-la, et clairement, de la vaine gloire, méprisons les fumées. Aie pitié de moi, Dieu, aie pitié de moi. Voulant trouver l'humilité dans le cœur de ses disciples, le roi de l'univers leur enjoignit d'imiter le publicain en ses humbles gémissements. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Comme le publicain, Seigneur, je soupire et ne cesse de gémir, trouvant ainsi le chemin de ton cœur. Aie pitié de moi aussi, qui maintenant m'efforce de vivre humblement. Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Mes pensées, mes désirs, mon espoir, mon âme, mon corps et mon esprit, ô Vierge, vers toi je veux les élever. Délivre-moi des épreuves de l'ennemi et viens me sauver au jour du jugement. Ma bouche s'ouvrira et s'emplira de l'Esprit Saint. J'adresse mon poème à la mère du roi, et l'on me verra en cette fête solennelle chanter avec allégresse toutes ces merveilles. Nul n'est saint comme toi, Seigneur mon Dieu. Tu as exalté la force des fidèles dans ta bonté, et tu nous as fondés sur le roc inébranlable de la confession de ton nom. Aie pitié de moi, Dieu, aie pitié de moi. Du fumier des passions, l'humble s'élève, mais du faîte des vertus retombe tout cœur présomptueux. De ce vice, fuyons donc le penchant. Aie pitié de moi, Dieu, aie pitié de moi. La vaine gloire réduit à rien la justice et ses trésors. L'humilité disperse la multitude des passions. Sauveur, accorde-nous d'imiter le publicain. Aie pitié de moi, Dieu, aie pitié de moi. Tout comme le publicain, nous nous frappons la poitrine, nous aussi, et dans le repentir nous te crions. Aux pécheurs que nous sommes, pardonne, Seigneur, accorde-nous la rémission de nos péchés. Aie pitié de moi, Dieu, aie pitié de moi. Fidèles, rivalisons d'ardeur, agissons en toute bonté, ensemble vivons humblement, que notre cœur gémisse dans les larmes et l'oraison pour recevoir de Dieu le pardon. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Fidèles, rejetons l'orgueil et la jactance, le fol emportement, la méprisable vanité et la détestable suffisance du pharisien en présence de Dieu. Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. En toi seul j'ai mon abri, en toi je me fie, ne déçois pas mon espoir, mais que j'obtienne ton secours, ô Vierge, sauve-moi de la malice de l'ennemi. Il fut élevé par son abaissement le publicain qui gémissait, rougissant de ses péchés, et demandait pardon au Créateur. L'orgueil, par contre, fit déchoir de toute justice le malheureux pharisien qui se vantait. Recherchons donc la vertu et fuyons le péché. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Il fut élevé par son abaissement le publicain qui jadis se lamentait. Il fut justifié pour avoir dit « Pardonne, Seigneur, j'ai péché ». C'est donc lui que nous imiterons depuis l'abîme où le péché nous fit tomber. Du fond du cœur nous dirons « Fais-nous grâce pour nos péchés, Sauveur, qui seul aime les hommes. » Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Ô Vierge, empresse-toi de recevoir les prières que nous t'adressons, très sainte souveraine, présente-les à ton Fils et ton Dieu. Apaise la détresse de ceux qui accourent vers toi, déjoue les ruses du mauvais, renverse l'ardeur de l'ennemi qui combat tes serviteurs. Le Christ est ma force, mon Seigneur et mon Dieu, tel est le chant divin que la Sainte Église proclame, et d'un cœur purifié, elle fête le Seigneur. Aie pitié de moi, ô Dieu, aie pitié de moi. Le meilleur chemin vers le haut, le Verbe nous l'a montré, c'est le chemin d'humilité, car il s'est lui-même abaissé jusqu'à prendre la forme du serviteur. En suivant son abaissement, nous serons sauvés. Aie pitié de moi, ô Dieu, aie pitié de moi. Le juste est exalté, mais dans la multitude de ses péchés, le pharisien humilié s'écroule pesamment, tandis qu'est élevé le publicain, contre toute attente justifié devant Dieu. Aie pitié de moi, Dieu, aie pitié de moi. En l'abondance des vertus, l'orgueil en produit le dénuement.
En leur absence, l'humilité, par contre, nous procure la justice, comme on voit. Veillons à l'acquérir, nous aussi. Aie pitié de moi, ô Dieu, aie pitié de moi. Maître, tu t'es déclaré l'adversaire des orgueilleux. Aux humbles sauveurs, tu accordes ta faveur. Et sur nous qui maintenant nous humilions, envoie ta grâce, Seigneur. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Vers la divine exaltation, sans cesse nous conduit le Sauveur, et le Maître nous a montré comment on s'élève en s'humiliant, car lui-même a lavé les pieds de ses disciples. Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Ô Vierge, qui as enfanté l'inaccessible clarté, de ton éclat resplendissant, illumine les ténèbres de mon cœur et donne-moi la main pour conduire ma vie sur les chemins du salut. Dieu très bon, illumine, je t'en prie, de ton éclat divin, les âmes de tes amants qui veillent devant toi, afin qu'ils te connaissent au Verbe de Dieu, toi le Dieu véritable, qui nous fait revenir des ténèbres du péché. Aie pitié de moi, Dieu, aie pitié de moi. Efforçons-nous d'imiter les vertus du pharisien et suivons l'humble voie du publicain, en l'un et l'autre détestant l'orgueil démesuré et le poids du péché. Aie pitié de moi, ô Dieu, aie pitié de moi. La voie de la justice devient vanité lorsque le pharisien y joint de lui-même une haute opinion et le publicain acquiert plus haute vertu en y joignant l'humilité. Aie pitié de moi, Dieu, aie pitié de moi. Le pharisien pensait courir sur le char des vertus, tandis qu'à pied le publicain devança dans sa course le char, attelant ensemble humilité et compassion. Aie pitié de moi, Dieu, aie pitié de moi. Méditons dans notre cœur la parabole du publicain, versant des larmes à l'envi, offrant à Dieu la contrition de notre esprit pour trouver auprès de lui la rémission de nos péchés. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Avec sagesse, rejetons au loin l'œil hautain, la méchanceté, l'audace, la forfanterie, la superbe du pharisien, pour n'être point privés de la grâce de Dieu. Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Ô Vierge, étends sur nous tous ton sceptre de puissance. Notre refuge est près de toi. Avec toi, nous dominerons au cœur de l'ennemi, et nous serons ainsi délivrés de tout mal. Lorsque je vois l'océan de cette vie, soulevé par la tempête des tentations, j'accorde à ton havre de paix, et je crie au Dieu de bonté, de la corruption rachète ma vie. Aie pitié de moi, Dieu, aie pitié de moi. Sur le chemin de la vie, le pharisien, le publicain ont couru pareillement, mais le premier, gonflé d'orgueil, est tombé honteusement, et l'autre fut sauvé par son humilité. Aie pitié de moi, Dieu, aie pitié de moi. Parcourant de cette vie la voie étroite et resserrée, imitons du publicain les sentiments dignes d'envie, et pour vivre, fuyons le méprisable orgueil du pharisien. Aie pitié de moi, Dieu, aie pitié de moi. Imitons par notre vie celle de Jésus notre Sauveur et suivons son humilité pour avoir part à l'immortelle joie quand nous habiterons sur la terre des vivants. Aie pitié de moi, Dieu, aie pitié de moi. À tes disciples tu montras, ô Maître, la suprême humilité saignant d'un linge terrain pour leur laver les pieds et leur enjoignant de t'imiter en cela. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Ils se distinguent dans leur vie, le pharisien par la vertu et le publicain par ses péchés. Mais l'un, par son méchant orgueil, devient sujet d'humiliation et l'autre est élevé pour ses humbles sentiments. Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Le Créateur m'avait formé dans une simple nudité, pour une vie sans artifice, mais l'ennemi m'a revêtu de la duplicité du péché et de l'épaisseur de la chair. Ô Vierge, ta médiation me procure le salut. Célébrons cette divine et sainte fête de la Mère de Dieu. Venez fidèles, battons des mains, glorifiant le Dieu qu'elle a conçu. Du pharisien, fuyons la jactance, du publicain, apprenons l'humilité, et gémissons sur nos péchés en disant au Sauveur, sois-nous propice, Seigneur, qui seul est indulgent.
Sois-nous propice, Seigneur, qui seul est indulgent. En présence du Seigneur, nous offrirons nos soupirs de publicains, et devant lui nous nous prosternerons, comme de pauvres pécheurs, car il veut le salut de tous les hommes et pardonne à tous les cœurs repentants. C'est pour nous qu'il est venu dans la chair, le Verbe de Dieu, coéternel au Père. Le Verbe de Dieu, coéternel au Père. Frères, que chacun de nous s'humilie dans les larmes et les gémissements, frappons notre conscience, afin qu'au jour de l'éternel jugement, nous soyons trouvés irréprochables et que nous obtenions le pardon. C'est là le repos véritable, en effet, celui que nous espérons voir un jour et pour lequel nous implorons, celui d'où sont absents la peine, le chagrin et les profonds gémissements, ce merveilleux jardin et ce nouvel Éden que nous procure le Christ, le Verbe de Dieu, coéternel au Père. Le Verbe de Dieu, coéternel au Père. Nicéphore Calliste Xanthopoulos est l'auteur des synaxaires pour les fêtes importantes du Triode. Pour chacune d'elles, ces synaxaires en exposent l'origine, disant comment et quand elles prirent naissance, et pour quelles raisons elles ont pris leur forme actuelle, selon les dispositions des pères saints et théophores, avec certaines remarques particulières, en commençant par le pharisien et le publicain, pour finir avec le dimanche de tous les saints. En ce premier dimanche du Triode, nous faisons mémoire de la parabole évangélique du pharisien et du publicain. Vivant en pharisien, tu t'éloignes du temple, le Christ est au-dedans et l'humble le contemple. Ô divin Créateur du ciel et de la terre, reçois du Trisagion l'angélique prière et le Triode aussi de la bouche des hommes pour l'éternel salut des pécheurs que nous sommes. Par les prières de tous les saints qui chantent ta gloire, Christ notre Dieu, aie pitié de nous et sauve-nous. Amen. Dans la fournaise, l'ange répandit la rosée sur les nobles jeunes gens, mais le feu brûla les Chaldéens sur l'ordre de Dieu, et le tyran fut forcé de chanter « Dieu de nos pères, Seigneur, tu es béni. » Aie pitié de moi, ô Dieu, aie pitié de moi. Le pharisien, s'exaltant au souvenir de ses justes actions, dans son orgueil démesuré, fut pris au piège de la vanité. Au contraire, le publicain de Dieu put s'approcher, emporté sur les ailes de l'humilité. Aie pitié de moi, Dieu, aie pitié de moi. Gravissant les degrés de l'humilité, le publicain monta jusqu'au ciel, et par sa jactance, le pharisien, dans sa légèreté, s'aventura sur la corde raide de l'enfer. Aie pitié de moi, Dieu, aie pitié de moi. Prenant en embuscade les justes, le séducteur les dépouille par le moyen de la vaine gloire. Quant aux pécheurs, il les enchaîne dans le filet du désespoir, mais nous, les émules du publicain, cherchons à éviter tous ces maux. Aie pitié de moi, Dieu, aie pitié de moi. Devant Dieu, prosternons-nous dans la prière et les larmes, dans les profonds gémissements, imitant du publicain l'exaltante humilité, pour chanter fidèlement « Dieu de nos pères, Seigneur, tu es béni ». Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Initiant tes disciples sauveurs, tu leur recommandais de ne pas s'enorgueillir, leur enseignant, ô Maître, plutôt à se laisser entraîner vers d'humbles pensées. Et nous, fidèles, nous chantons « Dieu de nos pères, Seigneur, tu es béni ». Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles, Amen. En toi, nous reconnaissons la divine échelle pleine de beauté que Jacob vit en songe autrefois, unissant la terre et le ciel. Ô Vierge sainte, en effet, tu as permis à Dieu de descendre pour prendre chair, et par toi les hommes montent jusqu'aux cieux. De la flamme pour tes saints tu as fait jaillir la rosée, et par l'eau tu as fait flamber le sacrifice du juste, car tu accomplis toutes choses par ta seule volonté. Ô Christ, nous t'exaltons dans tous les siècles. Aie pitié de moi, Dieu, aie pitié de moi. Par d'humbles pensées, le publicain trouva grâce auprès du Seigneur, il soupira et fut sauvé, mais par ses discours grandiloquents, du fait de la justice fut précipité le pharisien. Aie pitié de moi, Dieu, aie pitié de moi.
Fidèles, cherchons à éviter la vantardise du pharisien, l'opinion que de soi-même on se fait, la réputation d'intégrité, imitant plutôt du publicain l'humilité qui implore pitié. Aie pitié de moi, Dieu, aie pitié de moi. Fidèles, répétons les paroles du publicain lorsque dans le temple il disait « Aie pitié de moi, ô Dieu », afin que nous puissions avec lui recevoir le pardon de nos péchés sans tomber dans l'égarement de l'orgueilleux pharisien. Aie pitié de moi, Dieu, aie pitié de moi. Nous tous imitons les gémissements du publicain, nous adressant à Dieu avec de chaudes larmes, disons-lui, « Ami des hommes, nous avons péché, dans ta compassion prends pitié, fais-nous grâce et sauve-nous. » Bénissons le Seigneur, Père, Fils et Saint-Esprit. Les soupirs du pharisien, Dieu les approuva. En le justifiant, il montra clairement qu'il exauce toujours la prière de ceux qui, dans les larmes et les gémissements, implorent la rémission de leurs péchés. Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Quel autre secours pourrais-je trouver loin de toi, ô Vierge Immaculée? Car en présence de ton Fils, tu es celle qui intercède en ma faveur et me délivre de tous mes ennemis. Les nobles jeunes gens dans la fournaise furent délivrés par celui qui est né de la mère de Dieu. Ce qui jadis n'était qu'une image, maintenant devient réalité, puisqu'il rassemble tout l'univers qui continue de chanter. Louez le Seigneur toutes ses œuvres, à lui haute gloire, louange éternelle. Aux hommes il est impossible de voir Dieu, sur qui les anges même n'osent fixer le regard, mais aux mortels s'est manifesté le Verbe fait chair, grâce à toi, ô toute pure, et lorsque nous le magnifions avec les armées célestes, nous te proclamons bienheureuse. Aie pitié de moi, Dieu, aie pitié de moi. Ayant reçu du Christ l'humilité comme voie d'exaltation, imitons notre modèle de salut, celui du publicain, et repoussons loin de nous la fumée de l'orgueil, pour que notre humble cœur reçoive la grâce de Dieu. Aie pitié de moi, Dieu, aie pitié de moi. De notre âme, rejetons l'orgueil, acquérons droite conscience dans les sentiments d'humilité, sans essayer d'être justes à nos yeux, et de la vaine gloire détestons la fumée, de sorte qu'avec le publicain, nous trouvions grâce auprès de Dieu. Aie pitié de moi, Dieu, aie pitié de moi. Au Créateur, nous offrirons nos humbles prières de publicain plutôt que la vaniteuse action de grâce du pharisien qui, dans son orgueil, veut juger le prochain. Ainsi nous obtiendrons la lumière et la grâce de Dieu. Aie pitié de moi, Dieu, aie pitié de moi. Sur moi pèsent mes fautes comme un essaim trop nombreux. Dans l'excès de ma perversité, j'ai dépassé le publicain, et du pharisien j'acquiers en outre l'orgueil. Me voilà privé de toutes les vertus, mais toi, Seigneur, épargne-moi. Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. De ta béatitude, Seigneur, rends dignes ceux qui pour toi sont devenus des pauvres en esprit, car selon ton précepte, nous t'offrons la contrition de notre esprit. Sauveur, accueille pour les sauver ceux qui te servent de tout cœur. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Monté jusqu'au temple dans la foi, jadis en sa prière devant Dieu, le publicain fut justifié, car approchant dans les larmes et les soupirs et dans la contrition de son cœur, il déposa pour trouver grâce tout le fardeau de ses péchés. Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Ô Vierge Sainte, accorde-nous de te chanter et glorifier dignement, car nous te vénérons et nous magnifions ton divin Fils, ô Vierge entre toutes bénies. Tu es la gloire et la splendeur des chrétiens et notre médiatrice auprès de Dieu. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Rejetons loin de nous l'orgueil du pharisien, et du publicain nous apprendrons la parfaite humilité, afin de nous élever en disant avec lui, Seigneur, pardonne tes serviteurs, toi qui es né de la Vierge, ô Christ notre Sauveur, librement tu as souffert jusqu'à la croix, et par ta puissance divine, tu as ressuscité le monde avec toi. Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. L'auteur de la création, le Dieu de l'univers, prit une chair mortelle de ton sein, ô Mère de Dieu. Tout entière, il a renouvelé ma nature corrompue, te laissant vierge comme avant l'enfantement. Aussi nous te chantons fidèlement,
réjouis-toi, souveraine du créé. Frères, ne prions pas à la manière du pharisien, car celui qui s'élève devra s'humilier. Humilions-nous plutôt devant Dieu à la manière du publicain, et disons comme lui, Seigneur, aie pitié du pécheur que je suis. Le pharisien vaincu par sa vanité et le publicain courbé de repentir se présentèrent tous les deux devant toi, notre unique Seigneur. Le premier, si fier de lui, fut privé de tes biens, l'autre, plus sobre de mots, fut pourvu de ta grâce largement. Vois mes larmes et rends-moi plus fort, ô Christ notre Dieu, car tu es l'ami des hommes. Lève-toi, Seigneur mon Dieu, que ta main se dresse, n'oublie pas tes pauvres à jamais. Du pharisien au publicain, tu reconnais la différence, ô mon âme. Déteste du premier le verbe arrogant, imite du second l'humble prière et dit « Pardonne, Seigneur, au pécheur que je suis, ô Dieu, aie pitié de moi. » Je te confesserai, Seigneur, de tout mon cœur, je raconterai toutes tes merveilles. Fidèles, détestons la voix hautaine du pharisien et du publicain, imitons la prière pleine de componction. Ne prenons pas le chemin des grandeurs, mais nous-mêmes, nous abaissant, répétons humblement « Fais-nous grâce, Seigneur, pour nos péchés. » Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Seigneur, tu as condamné le pharisien qui lui-même se justifiait en se vantant de ses bonnes actions, et tu as justifié le publicain qui fit preuve de retenue en réclamant dans les larmes ton pardon. Car tu n'écoutes pas le discours des orgueilleux, mais d'un cœur brisé, tu n'as point de mépris. Devant toi, nous-mêmes nous prosternons. Toi, qui pour nous as souffert humblement, accorde-nous ton pardon et la grande miséricorde. Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Tu es toute bénie, Vierge Mère de Dieu, car par celui qui s'est incarné de toi, les enfers ont été enchaînés, Adam rappelé, la malédiction abolie, Ève délivrée, la mort mise à mort et nous vivifiés. Aussi, élevons nos voix pour chanter « Béni es-tu, Christ notre Dieu, car tel fut ton bienveillant dessein, gloire à toi. » Par les prières de la Mère de Dieu et de tous les saints qui chantent ta gloire, Christ notre Dieu, aie pitié de nous et sauve-nous. Amen.